Uray adtoy ka IDI abroad wenno ditoy Pinas addalat ta ti Masakbayan Radyo amang Ted Consuelo ken aramid ti pag-asa. Ti istorya tayo, istorya mo met kabsat. Anya ngay Rolly, nabayagan nga rurayan da ka sumurot ka dagiti lakad mi. Bong, amo mo ti sungbat ko iti dayta. Diyak kayat ti may sagmak. Kanayan da kabalakadan dagiti naganak ko, aliklikak ti dakas nga aramid. Sus, nagmayat na iting oportunidad. Di mo't kayat mo makalungaw iti rigat ti pamilyayo. Dayto yan ti sumbat ti amin, Pards. Dakal ti makortam ditoy. Saan mo ta di diyak kayat ti agkakwarta? Kayat ko launay Ngam, pampanunutak mo ti mabalin ang mapasamak. Iso nga roda da kami ti makamukan ka. Ada grupo tayo. Iso saan ka may sagmak. Di naklang amin maawatan, Bong. Saan aga po dahito iti buteng? Kaya't kung ipanakildak ti pamilyak, diyak kayat nga ibaindak. Ipanakil da ka, nga uray mabisbisinandan. Kasta ka diti kayat mo, Rolly? Pudno anarigat ti panagbiag mi. Ngam, saan ati kinarigat ti rason tapno masumok ko ti sabali, wano dakas nga ramid. Kat, aging kat kaano nga rod nga agsagaba ka. Aging kat kaano nga guray kay ti kwarta. Asaan mo ta sumangsangpan? Agaramid ta kiti pamuspusan. Ngam sana kasi ti ibagbagambong. Amom, biliba kiti prinsipyong Pards. Ngam, amang ano pagbabawyam to ti saan mo nga isusurot kada kami ti masungad ngal daw. Agi aman naklangan, Bong. Sapay la ko matamawatan nak. Makamuka, ngam laglagi pam. Ti kinarigat ti biyag, kat saan nga gibos, gapulang iti panagdalyasat mo iti nalintag adana. Amok da itabong. Ngam di kag danag. Kabalak da ito'y. Kat ulitak tagyaman kan ka. Ato yan ti balon mo. Pasensya ka na ano day talaang ti kabailan mi kan ni tatang niyo. Okay lang, nanang. Di kag tanag. Maawatak ti sitwasyon tayo. Amok anak ko, nga masyanak unayan kan ka. Ay, nagrigat tumot nga mintada kasasaad tayo. Nanang, aramidin niyo mo ti amin kan ni tatang. Siya nga rin mas asyanan kada kayo kan ni tatang. Agyaman anak ko. Katsapay kumata maawatam at talaga. Akayat mi nga ipaay amin akasapulan nyo kadagiti kakabsat mo. Maawatak, nanang. Kat aramidak mo ti amin tapno makatulong kada kayo. Basta di mo baybayan ti panagadal mo, Rolly. Day talaangan ti mabalin mi nga ipatawid kada kayong agkakabsat. Iso nga ikagkagumaan da kayo apagadalan. Wan, nanang. Ket sapay ko matasaan niyo ang problema ang day tabanag. Kasano nga rod asaan anak ko. Tunggal aglepas ti maysa nga aldaw. Pampanunutok ko no kasano ayan anay ko ti birok ti amayo. Isang arda kaya't kumutan ti makatulong, nanang. Makitkita kami tirigat yung ni tatang. Di mo panunutan day ta anak ko. Umdasan kada kami, ama imatangan may ti kinagagat mo nga agiskwela, kan tumulong dito ibalay. Ngam, kaya't ko apanaknakan kada kayo akabalak mo ti tumulong, nanang. Ay, basta anak ko. Nudumtang day ta nga ibagbagam. Sapay ko ba, tasaan ada ka sa wagas? Wan, nanang. Laglagay pagkakanayon ti bilin nyo kan ni tatang. Nyapay ta aramidan ta. Talaga saan nga umdas ti masapsapulan ta para iti pamilya tayaw. Amok day talakay.
Gamaan niya nga iti maaramidan ta. Uray ka sa ti panagimpod ko. Maibus mo't ta amin a kwarta. Ay, mababainak pa'y nga rodan kan ni Rolay. Kanayon nga korang ti may itad ta abalon na no mapanag-eskwela. Mapampanunot ko nga rod. Saan nga ta marigrigatan di anak ta? Saan nga ta maibabain ka dagiti kaadalan na? Nang runa no agawis da, kat awan mo't mas no pagastusan na. Ngaman niya nga iti mabalin ta bakit? Amin mo't amabalin apakitang danan pinadastan. Sapay la kuma, ta saan na mapanunot mabaybayan ta idan nga agkakabsat, ta saan ta maipaay amin akasapulan da. Di makapaladingit. Amin at trabaho akabailak, inaramit kon. Talaga ako urang lata ti matmatgadak. Day tapay ti may sa pagdandanagak lakay. Mga no agsakit ka mat, gapo itinalabo sa panagtrab-trabaho. Kinapudno na. No maminsan, kasla maawanan akong itinamnama. Pampanunutak dagiti anak ta, nang runa ni Rolay. Nanang, tatang. Ne, apay anak kariing kapayla ang anak ko. Rabin Wan ngagpay sa Rolay. At dapay klasim inton bigat. Rumbang kumaan nakaturog kan. Diyak makaturog tatang. Tanang ka ti pampanunutak. Ken nang kuti amin asaritaan nyo ko ni nanang. Anak, saan mo arumbang apagparikutan tinangag mo asaritaan mi kanitatang mo? Nanang, kasana makatulong ak no jak mo't panunutan. San maapagdanagan day tarolay? Ti kayat mi kan ni nanang mo kat ipamaysam ti panagadal mo. Kasana may pamaysak ngay? No makitkitak mo't amarigregatan kayon? Basta ti panunutam, kat aramidan mi ti amin, tapno maipaay mi amin akasapulan nyo, anak ko. Anak, yan anay mo pa'y laang daytoy maitad mi abalon mo itama pan agiskwela. Pasensya ka, anak ko. Okay lang nanang, maawatak. Didak ka di pagdanagan. Nakababain ngamin ka dagiti gagayem mo. No saan ka makasurot kadakwada, gaputawan paggastos mo. Saan man nanang? Di importante, adamait itadyo. Amokmot ni aramidan nyo ti amin nakabailan nyo ko ni tatang. Tapno maipaayo ti amin na pagkasapulan tayo. Basta ti panagadal mo ti into naram. Bayam ti problema di ti balay. Dakamin kan itatang mo ti makaamaw. Amo yun nanang. No duma. Kaya't ko tagaramid iti pamuspusan tapno makatulong akmat kada kayo kan itatang. Ay, saan anak ko? Ti panagadal mo ti into naram. Kasanon na bilang mapanunot ka pamuspusan tapno matulungan kayo. Anak, saan nga amin a problema kat masolusyonan adagos. Masapul tinaan anay a pasensya. Amok day tananang. Ngam na makitkitak tirigat yung ni tatang. Kasla kayat kunti sumuko. Nagrigat ti mang namnamalatan nanang. Saan kaminto pa'y asumuko ka ni tatang mo? Iso akasta kamot kumarole. Agadal ka. Day tati kalkali kaguman mi ka ni tatang mo. Day tati maitulong mo kada kami, anak ko.
Narigat at talaga ti biyag mi manang Emmy. Uray kasano ti aramidan dagiti dadakkel ko, talaga akurang ti matmat gadanda para kada kami. Iso apasaray jakon sumurot kadagiti gagayem ko no adda pagnada, taawan kwarta agastusek. Maawatan damat ket di manang, ngam adda dagiti kanito ang mabainak, ken umapalak kadakwada. Isa mapampanunot ko pay ket din ti awis kanyak tilakyan agayam ko, apan nakikapeng ko iti grupo da, tapno agkakwartaak, ket matulung akon dagiti dadakkel ko. Bong, mabalin ka din ang sarita ta? May papanitian niya. Kasla, seryoso ka unay ah. Di may papaniti grupo yo. Anya ka diya talaga tar aramidan yo. Ni, apayo kasla kalat ka mo ta nagbalin nga interesado. Kunak man no di mo kaya ti kumapang kada kami. Diyak kumakayata talaga. Kasapula kami ti kwarta. Dakkel ka di ti matmat gadan yo iti grupo yo. Dakal mat, delikado. Aguray ka, kasla interesado ka. Isungar nagdamdamagak. Kan kayat ko amaamuan, nanya talaga tar aramidan yo. Simple lang nga plano. Di kag kampante, tadadagiti ka nito ang matiliw tayo. Kasta ka di? Kayat ko ngamin ang talaga atulungan datatang ko. Saan arabraba ka trabaho da ito ya, Rolly? May salaang akamali. Mabalin ka na may sagmak. Amok da ita. Talagang awanan ti mapanunot ko sa bali a pamuspusan. Kastilangan. Panunutan pa'y anaimbag gayam. Di ka kaya't apilitan. Ngam no nakasagana ka na talaga, ibagam lang kanyak. Agyam nakbong. Talaga desidido akon. Agpaiso? Ngam no kimapangkan, awanan ti babawi. Sigurado akon bong. Para iti pamilyak. Kat aramidak ti amin para kadakwada. Sige, ikan kay ti sumagmamanungal daw ngagpanunot. Laglagi pang, saan analakada ito'y at trabaho? Apay ngay bakit? Rabiin ngam awan pa lang ni Rolay. Tinix mo ka din. Wan, gamsan nga rod asim mong bat. Ay, sa dino nga tan tinapananday dyan ubing. Makapadanag. Kan kanayon mo tinakas to'y. Kanayon na marabyan nga agawid kadagiti naglabas nga aldaw. Sapay no damot dito'y balay saan amatag tagare. Kaslaan da ilimlimod na. Ang mga no pampanunutan na mo't ti may papankadagiti aramidan da iji pagadalan. Amumutan di anak mo, no may papan iti panagadal na, talaga ang nagagat. Bakit? Kasla sa bali titigtig na. Kanayon amala daw nga agawid. Sapay di na ibaga no apay. Ang talagkalaang ka ni Rolly, lakay. Amo kasan nga garamid iti may kaniwas di anak ta. Sapay lakuma. Ang amjak malapdan ti agdanag. Sapay adu ti sulisog iti ruwar ti pagtaengan. Bayam takasaritak inton sumangpat. Damagak no anya launay ti pakakumikuman na. Kano apay akanayon moten amaladaw nga agawid. Rumbang laeng bakit? Saan tangay palubos amay siyasi iti dalan ti anak ta? Masapol anasaya at laang ti panakisarita ta. Ang mga no nakarkaro nga agilimod. Wen, husto ka. Ay, sapay lako mata sumangpultan sakbay ti nga trabe. Madanagan na katalagan. Basta
Denggen ken i-subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti uray basit abagi ti istoryam. Anya ngay Ronnie, nakasagana ka ka din. Bong, awanan ti binabahoy. Aramidak da iti para iti pamilyak. Basta lang lagi pa mga. Saan ka nga agpadlaw o madandanaagan ka? Kabalak da ito'y. Basta ibagam lang na niya ti aramidak. Oh, ada sumungad. May sa babae. Agsakana ka. Anya ti aramidan tay. Sano bunta? Hulda punta. Siyak tiyag sao. Basta alalayan na. Tapno maalat at ibag na. Sigurado kang awan ti makakita iti aramidan ta? Awan ti matatao ditoy. Nadalos ti lugar. Sigurado nga awan makakita itaramidon ta. Ala, umaykan. Miss, pasensya ko nung masapal nga itadbukad ako ni day tabag mo. Ay, son, maasi kayo kumakanya. Hindi ko, hindi kaya tayo masakitan. Itadbukad ako ni tabag mo. Sige tara, alam mo. Miss, yag mo tibag mo. Di ko garamid di tinay kaniwas. Tap na saan ka masakitan? Nawatam. Uwan, di na ko madangran. Umaykan, ang mga lado makakita ko data. Sige, mapandan. Siguro mat, kalpasan ti panagsasarita tayo kada tatang mo. Saan mo nga ulitin ti agawid analada o role? Uwan nanang. Hadto'y gayam ti balon mo anak ko. Pasensya kan taday talaag manan ti kabailan mi nga itadkan ka. Saanin nanang? Idulin nyo lang ang dayta. Una igatang yun iti masapsapol diti balay. Adapay kwartak nanang. Hanya, agam sa din o tinangalaam iti kwarta anak ko. Ada gayim ko anang tad iti pagkwartaan nanang. Kat mayat mo't day rakit. Sigurado ka aligal day tangar aramidam. Saan ka nga agar aramid ti maiparit iti lintag anak ko? Legal day tinanang, di kayag danag. Nasaya at no kasta. Ang aganad ka Uwan nanang, kanahin nga ganadak, siyak ti makam mo. Ay, agyaman anak ko. Agam di mo baybay anti panagadal mo. Amang ano gaputadan matmat gadam kat mabaybay amot anti panagadal mo. Saan nanang? Basta kayat ko ti makatulong kada kayo ko ni tatang. Muray babain lang iti ba si tawagas. Aramidak da ito'y para kada kayo, nanang. Uray amok adakas kan may kaniwas, kimapengak iti grupo ti gayem ko alakyan manang Emmy. Iso lang aminan ti amok analaka pamuspusan, tapno lumagan mo't basit ti panagbiag mi. Saan akon adumaw dawat iti allowance kadag iti dadakkel ko. Kat kanayon pa yan nga adda maisangpet ko akasapulan mi iji balay mi.
Kanayon adamagan dagiti dadakkel ko no sa dino ti pagalalaak iti kwarta. Ngam kanayon kumat nga ibaga, adi da agdanag, taadagayem ko amang mangtad kanyak iti raket, wenno pagkwartaak. Isu a nagbalin a kampante dagiti dadakkel ko. Adamat dagiti kanito amaladawak nga agawid, ngam ti ammo dagiti dadakkel ko, kat kadwak ti gayem ko at tumultulong kanyak. Aklunak amakon konsensya aklatta, ngam rumingbaw ti gagar ko ang makatagad iti kwarta, tapno matulungak ti pamilyak. Aday taroli, kas makita mo't, nakajakpat tayo manan. Relupay lang, milyonan ti katad na. Kaslasan-san na maiparbong dito yung aramidan tayo, Bong. Denggen ken isubscribe mo ti kanal at Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti riknam, saan ko mga agtaltal na ti istoryam. Nagtagsantiriknak tunggal at mabiktima tayo. Naimbaglangan ta saan tayo idadangdangran. Saan tayo matada kasunay at tao, tapno pumatay? Makigudgudwa tayo laang matkadagiti kwarta kan gamit da. Kaslama kon konsensya kaminan. Nya ka kadi. Apay, saan mon akayat nga da maiyawid mo iti pamilyam? Kayat mon samot nga agrigat man ang ti husto dagiti naganak mo. Kakaiso na makatultulong kan kadakwada. Sa bagay, dakkalagin awa da tunggal at maiyawid ko dya balay mi. Kan ti Jakon pa nagdawat kadakwada ita allowance ko amapat dya pagadalan. Matlagayam, isuda ti panunutam. Ti maipaay mo agin awa kadakwada. Sige, Bong. Kastalat ng taramidak. Kat, anya man ti plano itan. Ibagam, tapno maisaganak man ng tibagik. Day, nagaduman ang dagiti inyawid mo, Rolay. Sa di naman ang tinangalaam iti ingatang mo kadagita. At dahil patrabaho di ulit agtigayim ko kada kami, tatang. Katintang dan na kanyak, iso tinggatang ko kadagiti masapsapul tayo diti balay. At dapat nga ron sobra na, tatang. Adto yo. Alain yon, may bagla pa kitsindayo ko ni nanang inton bigat. Saanin, anak? Kwartam latan dayta. Nagadumot ng tinsangput mo. Adapay na bata kwartak, tatang. Tidak pa kadanagan. Adapay allowance ko di pagadalan. Anak, ang mga numabamban nung kamot una yun itararamidam. Ay, pasensyakan tasaan nga umdas ti matmatgadan mi kan ni nanang mo para kada tayo. Isungar nga ikagkagumakmat ag sideline, tatang. Tapno saan kayo unay na marigatan ka ni nanang? Masyanak ngaminan kada kayo. Isong aramidak ti amin. Tapno lumagan mo't basit ti panagbiag tayo. Dito, naula tayo umino na mabalin tayo pa kay ranudan iti dayta balay parts. Matanagan iti dayta pa ng sarok ta iti dayta balay parts. Mapantayon. Sa dino tayo dagiti kakadota. Ano na dadanig di baba? Ano, umay ka nga rudan. Tap na makapano tayo dito. At polis. Jaski, at dadakit din nakatiktik ka na tayo. Nakayo nga dagitaw ng tibalay. Sumuko kayon.
Napalawlawan na kayo! Kasano na ito yan? Matilaw tayo. Michael, ang birot na iti pagroran to. Ops! Sumuko kayo! Di kayo makalibas! Michael, hindi bastan. Pero so, Mabit lang! Di lang panawan! Di ka makalisi. Arestado ka! Diyos ko! Ang matinawa ko! Kasano pa ito? anak, apay anarami do da ito'y. Saan da ka pinadakkel tapno balin ka kagtatakaw? Pakawanindak nanang. Pasensya kayon. Kaya't ko lang ti makatulong kada kayo. Anak, sana kasapulan nga agaramid kay ti may kaniwas tapno matulungan na kami. Ngam tatang, nakaroon ti pa nagregregat yo. Diyak kahit makita kayo marigrigatan tapno maisakad yo lang ti panagbiag tayo. Anak, ti kayat me katagbalin ka na saya at atao. Saan ama sa apol nga agpakadakas ka tapno guminawa ti panagbiag tayo? Saan me akayat amadusa ka akas to igapo iti inaramid mo? Pasensya kayo nanang. Tatang, napilitan na lang aking mapangiti day dya grupo. Gapo iti ayat ko madan iti kwarta kat matulungan kayo. Saan na maulit na ito eh. Ikarim anak ko, ngagbalbaliw kan. Takayat mi ngagbalin anasaya at timasakbayam. Un tatang, agbalbaliw akon. Diyak pang sublian pa iti kastyang naramid ko. Nga masapol nga ikarob din nagbasulam, anak ko. Un nanang, nagbasulak. Isarumbang lang nga madusak. Ikarop ti basol ko. Kablaw, kakabsat, umay kayo dito'y Channel Me, ti Masakbayan Ilocano Radio Drama, no ada tinaisardeng nga kwento, saan mo na isao taawan tinangneg, no naisardeng apagayat, ken agsublimanen iti rikna. Welcome to channel comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo, ti episode ita, mabalin nga ti maysa kadakayo ti mapagsaritaan. Oh, apay akas na tila nga masimang Arman. Kasla nakalidliday ka. Bad news, Vina. Adan resulta di bagbagada pa nagkisay da iti trabahador di faktorya. Anya? Ay, kasla mo kung ti resulta ti amin. Kas ipakita ti kastaan lang nga masimang put. Wen, bakit? May saak ka dagiti naikat. Arman, Sayang timpakita ka kinagagat ko iti trabaho. Ti dedikasyon ko. Kasto ilagayan ti pagtungpalan ti amin. Arman, Talaga ka na kasapulan nagkisay da iti trabador. Kaslawan pakibiyangan da iti rigat me nagtrabaho iti faktorya. anya nga ro ti planom ita. Kasano tayo laangan, naawan gaya man trabaho. Diyak pa mo, Vina. Nagdagsan diriknak. Kasla na pukaw ang naming pinsan ti direksyon ko iti biyag. Saan ka kumamapukawan iti namnama? Masapol nga agpanunot ta iti pamuspusan. Agam kasano tayo. Kasano dagiti paggastusan tayo. Dagiti kasapulan tayo kadagiti ubing. Kasano dagiti plano tayo iti biyag. Agtinulong ta. Adaak dito'y parakan ka, Arman. Saan ka nga agmaymay sa iti dayti apan nubok adimteng kada tayo? Agyaman ak bakit? Sapay ko mata makasara kakmut lang iti sa bali a pagtrabahuan. Nasaya at man tay malati o kaditi balay anak ko.
Siya kuman ka ti mapandit abalayaw. Tamo kasi mangput ka idirabi eh. Kumusta kan ngay? Sana nasayat nanang. Naikata ko niti pagtrabaho ka pabrika. Anya, nay, apay anak ko. Anya tinapasamak. Masapol ka nung agkisay dahi di trabahador nanang. Jak mo tamo no apay amay sa kadagiti napili da nga ikaten. Ala, di kagdanag anak ko. Amok anarigat ita dayta mapaspasamak ken ka. Ngem ka ba ilam dayta? Masapol nga agbalin ka na tibkar para iti pamilyam. Nagrikat ngamin niya aklunan nanang. Kasla na pukaw ti amin na nagrigrigatak iti kalabas. Basta agtalag ka iti bagem, Arman. Makabangon kan tumetlaeng. Sapay kumatakas ng agpaiso nanang. Kasla jak amo na niya ti sumaro na mapasamak. Adda kami laeng dito'y ken ni tatang mo. Agyaman ak nanang. Masapol ko talaga ti suportayo ita. Takas to'y tinapasamak. Saan ka nga agap-apura anak ko? No maminsan, masapol mo tinaan-anay nga oras tapno makapagpanunot iti nasayaat. Ken dawatem ti pannarabay ti Diyos. Agyaman ak iti panang palagip yu kanyak nanang. Sapay la kumata makabiro kak matla nga dagos iti sa bali at trabaho. Mapasamak to dayta anak ko. Agtalag ka laeng. Saan nakaabaybayan ti Diyos? Lakay, saan ang mabalin akasta kanayon ti jar mo? Kanayon ka ngagpampanunot. Umay ka, mapantayo ket di agpasyar ka dagiti ubing. Papanantayo ngay. Ken kaslawan ganas karumwar bakit? Mapantayo ijay zoo. Agpalpaliwa tayo, tapno maksayan ti stress mo. Uray kitaem, lumag-an ti riknam kalpasan ang makapasyar tayo. Diyak mo na makatulong kanyak da itapang panunutan bakit? Nang ronak at nagdagsan pa ilang tiriknak ka po'y tinapasamak. Maminsan laeng met. Masapol mo met ti agaliwaksay sagpaminsan. Manipod nga minawanan kay ti trabaho. Kanayon kalatan ang nakakulong di ti balay. Madmadlaw pa yan dagiti ubing ti kasta ajar mo. Saan da ngamin nga amo tinapasamak? Nasaysayat na awan ti amuda bakit? Ang mga numaapektaran ti panagadalda. Sa nabali, tadapay mo't nabati ito urnong ta. Adapay mabalin tayo agastusan. Aging kay ti makasara ka kiti sa bali apang gadak. Di ka madanagan. Awan ti imbagak ka dagiti ubing. Ti amuda kat nagbakasyon ka laeng. Iso asaan ka asumsumrek iti trabahom. Alakit din. Agpikat kan. Taagbanding tayo mat ka dagiti anak ta. Talaga nagpintas ti agpasyar dito iso. Kita am dagiti anak mo. Talaga nga again enjoy damang buybuya ka dagiti ayop nga adda dito iso. Huwag nga rod, Vina. Ni, agore ka. Makita mo din nakapaskil iti pader. Sa dino? Day di man, no? Agsapsapol da iti zookeeper. Ni, wan nga pa iso. Amano kayat mo padasan ti agaplay iti dayta at trabaho, lakay. Awan mo ti amok unay may papan kadag iti ayop, Vina. Nagsamak agtarakan iti ayop ngam... Kasanon no ti masapul da kaday ti adapadas na may papan kadag iti nagduduma kita ti ayop. Naimbag ko no day ti para dalus lang dito iso, ta iso. Saan mo amaamon ti sungbat dagita sa ludsud mo no di mo padasan? Anya ti amom no dayto yan ti sungbat ti parikot mo. Diyak mo, ngam kasla agdua-duaak. Ngam kasla kayat ko apadasan. Si kanti nang ibaga kayat mo ti makapangabarwanan. Di padasam, awan mo ti mapukaw kan kasan ka di. Sige, padasag. Ngam kasanon no diyak maawat.
Kasla nakababain ngamin. Tinapatag, pinadas mo. Saan nga importante no maawat kay ti dayta trabaho? Tinapatag, natibker ti pakinakam mo. Sige, padasik nga Rodvina. Sapay talaga kay ayok unay dagiti ayop. Iso nga rod dayta ti bagbaga, eksakto, naisem ka nga agtaraken ka dagiti nagdudu mga ayop. Anya ti amom, ama no gapo iti kinaisem mo iti ayop, maawat ka no agaplay ka. Nagrigat ti mapukawan iti trabaho, nang runa no da bibiyagam a pamilya manang Emmy. Diyak ngamin ni namnama amay saak kadagiti maikat iti paktorya a pagtrab-trabahwak. Maluglugi kano ti paktorya, isa masapol nga agikat dan iti trabahador. Ket daksang gasat, tamay saak a naikat. Nakita ti asawak ti Jarko kabayatan ajak pay nakasapol iti sabali a trabaho. Diyak amo manang ngem nalabit nga inturong ti apo, anapan kami nagpasyar iti may sa azu, tatarigagayan ti asawak a makaaliwak sayak met. Kat ijay anakitak ti panagkasapulan da iti may sa azu keeper. Ididamo manang agdwa-dwaak nga agaplay, ngem amo ti asawak a naesemak nga agtaraken kadagiti nagdudu mga ayop, iso nga inalukoy nak nga agaplay. Pinadas ko nga rod, kat sa anak mat anapaay, manang Emmy. Anak, damag ko anak astrek kakadumot iti trabaho ijay zo. Wananang, naala ka zookeeper. Naragsakak nanang, takasla sa bali halubong tayan ko. Agpaiso anak ko. Ay kat kumusta ngay mo ti umuna nga aldaw mo ijay zo. Medyo narigat nanang, nang runa ka tagdadamo akitikas siya trabaho. Makabannog, tado ti masapul adalusan kan taraknan nga ayop. Ngam naragsakak. Nasaya at mo't nukas ta Arman. Amo ka na asem ka nga agtaraken ka dagiti ayop. Iso nga paghusto da ita trabaho ang astret mo. Maipakat mo ti kinaasem mo nga agtaraken iti ayop. Kunam anarigat, ngam tinapatag kat maliwliwa ka, anak ko. Puno day tananang. Kasla therapik mo ten na makitkitak dagiti nagdudu mga ayop. Ay, makaparagsak mo't dagita nga ibagbagam Arman. Angam siguradum laang asaan ka mabannog unay. Ay, narigat sa amot ti agtaraken ka dagiti ayop. Nagruna kat agsasabali dagiti ayop nga daijay. Ay, kun aganad ka anak ko. Mga numadangran kamot ka dagiti narungsot nga ayop nga daijay. Dagiti sana delikado ti tartaraknan minanang. Tadagiti daddoma, nangruna dagiti narungsot. Talagang adati nadutukan namang taraken kadakwada. Dagiti aday tinahustuan nga adal ken training da may papan kadagiti kasya kita ti ayop. Alakat sapay ko mga road, tagbayag ka iti day ta trabaho anak ko. Basta kanayon kalaeng nga aganad. Kuyog ka dito'y pribado a kulungan, ti nagdudumang nga ayaw, ta aday pakitakan ka. Anya ka di day ta, Tata Kanor? Aday taman day. Kaya nakday tay di kalman. Kahit kayat ko amanipod ita, si kanti mang tarakan kan kuanawan. Ala, baby unggoy. Sige Tata Kanor,
Manipod ita, panagana kon itiking. Ay na, nakayayat akit kita ang tilangana. Kaslag pa rin nga espesyal kan ka day tatarak na Arman. Sigurado day tatatakanor. Espesyal kanyak dagiti ayop. Nang runa no siyak timang padakkel. Sapay ko mata dumakkel na salunat ni King. Mamati ak mapasamak day ta. So asik ati pinusgak amang taraken iti day ta kaipas ngay nga unggaw. Ta nakitak ti kinagagat mo nga taraken iti ayaw. Aramidak ti amin nakabailak. Tapno dumakkel na salunat ni King tatakanor. Amom Arman, nabayagin apalpaliiwan ka. Manmano ti kasken ka ti dedikasyon na iti trabaho. Kat saludo akan kay ti kastang aramidam. Agyaman ako na itatakanor. Araramidak lang iti husto ti trabaho. Kan ti may tulong ko kadag iti taraken tayo nga ayop dito isu. Arman Lakay, madlaw na palalo ti kinaragsak mo itasimang pat anagapo iti trabaho ma. Vina, adda baro ataraken ko Jesu. May sa baby unggoy. Pinanaganak iti King. Ha? Agpaiso? Kaslay special unay kan kaday tatarakan mo Amamot no siyak tagtaraken. Kasla may samot na nakamang ti pamilya ti kayarigan na. Iso amasapol nga iwana ka na imbag. Sapay ko ma, tamakitak mo ti tarakan mo a pinanaganam iti King. Una bakit? Ipasyar kayon to kadag ito ubing i Jesu a pagpapaayak. Tap na makita yamat. Sigurado amay ayo kayon tumot kan kuana. Talaga nga in-enjoyam ti trabaho ma. Amom, maragragsakan na ka makakit-kita iti jar mo ita. Amok nga uray mabambanog ka iti trabahom. Awan anyaman ti amin, tanaragsak ka iti aramidam. Puno day tangay bagang bakit? Amomot no kasano ti dedikasyon ko iti uraan niya pa'y akita ti trabaho ang maitad kanyak. Mom Arman, mapalpaliiw ko nga ipapaayam iti adado nga oras day tataraken mo akay pasngay nga unggaw. Makita nga minakasapulan na tinananapan na kataripato, tamaladaga pa'y tatakanor. Nasaya at day ta. Mom manmanon ti masarakan akasken ka. Talaga anaayat amang taripato iti taraken la. Agyaman nagtatakanor. Nagbalin nga minan nga inspirasyon ko ni King. Manipod siya kung timang tartarakan kan ko ana. Talaga adakkel ti may tultulong mo iti daytoy aso Arman. Oh, no adak ka sa pulam, ibagam laeng Nasaya at no dumakkel an nasalun at day tatarakan mo. Amom, saan nga amin nga agtrabaho iti daytoy aso. Ket kasta ti kinapatag kadakwada ti trabaho na. Tinaduma, aramidin dalaeng ti trabaho da tapno makaswildo da. Agamsi ka, na isalsalumina ka. Tamakitak ti kinaasideg di tapusom, dagiti tartarak ng nga ayaw. Nang runa ni King. Tatakanor, sapay kumatagbalin ka nga inspirasyon kadag iti padang magtrabaho iti da ito'y aso Arman. Tano maaringan da iti kababalin mo? Mamati ak anak karkaro as sumayaat ti pan nakaimanihar dagiti ayop at tartarak ng tayo ditaw.
nga animal lover man ng Emmy, iso naragsakak amang tartaraken kadagiti nagduduma akita ti ayop. Dayta ti makagapo, no apay asaan apanggedan ti riknak itinastrek ko at trabaho. Ditoy ang naipakat ko ti kinalaing ko nga agtaraken kadagiti ayop, nang runa idi impataraken da kanyak, ti maysa akayanak nga unggoy a pinanaganak iti king. Inaramid ko nga rod ti amin nakabaalak tapno dumakkel ana salun at titaraken ko. Ken talaga nga ipapaayak iti umno nga oras tapno maipaay ko ti amin akabaalak amang taraken kenkwana. Naglabas pay nga rod dagiti aldaw, napadakkel ko ti taraken ko. Ngem iti maysa nga aldaw, Arman, apay nga kasla saan ang naganay gay itaniking ataraken mo? Huwag nga rin tatakanor, kaslag laladot. Saan una nga gay ay makas itisigod? Saan nakas itisigod ti kinaganay gay na? Masapul sa nga ipakita tan iti veterinaryaw. Kasayatan tatakanor, narigat ay aling-aling tinapaliw ta. Tamangan no adamo trikrik na ni King. Sige ta siya kaunti mangipa-schedule kan kuha na iti veterinaryaw. Bantayam anay baga tamangan no adapay mapaliw mo sa balay. Unta ta, madanaganak paikit din. Saan mo't asigod akas taniking? Kasta talaga dito'y so. Masapul abantayan tayo ti salon at dagiti taraken tayo. Kasla nagmadipay kit din tirik na kamakakit-kita kan kuha na akas tatilangana tata. Normal laeng day ta Arman. No napatagken ka ti taraken mo, talaga akas ta ti mariknam. Masapol nga ipariknaken ko anang addaak lang dito'y tata. Asaan niya agmaymay sa ti taraken ko? Mala aramidam day ta Arman. Dakla ba nagkadagiti ayop, amariknada nga adda mangipatpatag wenno mangilala kadakwada. Lakay, kumusta ti trabaho? Kasla nabambanog ka unay Kan, apay kasta ti langam. Ada ka dirikrik na Talaga na dagsenderik na kita bakit? Diyan ngamin taraken ko. Niking, kasla da sakit na. Ha? Apay? Anya tinapasamak? Apay anak ko nanday ta? Diyak mo tamo Vina. Nadlaw ni Tata Kanor, akas laglaladot. Saanin ang naganay gaya kasi tisigod. Nakita ka din ti veterinaryo? Saan pa'y? Ngam na ipa-schedule ni Tata Kanor. Sapay la kumaataw at tinadagsan ng sakit na. Saan ka unay agdandanag? Ar-aramidam mo ti amin tapno matarakan mo na imbag. Agpay suday ta. Ngam, amom jerik na kasla dabasol mo no apay mapaspasamak kan kuha na ti kasjay. Natural laang day ta Arman. Kasta talaga no napatagkan ka ti tarakan mo. Ngam panunutam asaan mo kontrolado ti amin. Agyaman bakit? Nagrigat namin niya aklunan. Kasla ngamin kaamang mutan ti pamilya tayo ni King. Lakay. Siguro, masapo lang nga mairwamak kadagiti kakastoy apasamak. Rumbang laang. Sige, aginanakamutan. Saan lang aniking ti rumbang ataripatwam. Kang runaan nga ananda mo ti salon at mo, tapno ad-ado pa'y ti maayuwanam ataraken mo. Ay na Arman,
Amaw, no kasano nga ibagak da ito'y kan ka. Anya ka di dayta, Tata Kanor? Saanan a kinabailan ni King tikimpet kan kuha na asakit. Ha? Natay, itay parbangaw. Anya? Isa na po na dayta, Tata. Nang namnamak pa'y matidikalman nga gimbagpay. Kan inaramit ko mo ti amin nakabaila ka ng tarakan kan kuha na. Apay nga akas di tinapasamak. Awan basol mo, itinapasamak kan kuha na Arman. Amok at tinarakan mo ang naimbag. Ngam talaga siguro nga aging galaangan ijay ti biyag na. Anyamot tin ti kasta napasamak, Tata. Kasla na po kawanak iti may sa akamang ti pamilyak. Amok nga espesyal unay kan kaniking Arman. Ngam no daduma, masapul ang nakasagana tayo kadagiti kakastoy apagteng. Saan tayo atanggal tibiyag dagiti tarakan tayo nga ayaw dito iso. Anya tinagkuranga kiti panang tarakan ko kung kuha na, Tata Kanor. Apa nagsakit pa ilang. Sakit awan man la apulos tinaaramid tapno maisalbar ko tibiyag na. Inaramid mo ti amin akabailam Arman. Nakita no kasano ti panang taripatom ken ni King. Nagrigat na klunen. Ajak ton makita pa iti tarakan ko, Tata. Sigurado may kawak ton na awanin na makitkitak dito zo. Amok asaan akas ka rin na amalipatam ti tarakan mo, Arman. Ngamkas iti nakunakaon. Awan ti rumbeng a pagbabawyam. Tanay pariknam kan kuha na tinalaos apanang taripatom. Kanimbilang mo pa yan akas kamang ti pamilyam. Nagsubli ka dagos, Arman. Kapilitan bakit? Nagpakadak at nagawid akmot lang nga dagos. Apaaman na naamok tinapasamak kay Jesu. Ha? Apay, anya tinapasamak lakay? Diya ako naabutan ni King. Diya tarakan ko. Natayo ni tay parbangon. Anya? Wanbi na. Nagsakit tinakam ko. Diyak man lang nakita iti maudi agon daway. Di na paikat na oray na mataming di veterinaryo. Kasta talaga, Arman. Saan mo atanggal ti biyag na? Amo ka na sakit tarik naam. Taiso ti kanayon mo akadwa, tunggal ada ka iti trabaho. No naamuak la kumaan na sapsapa nga daga emrekrik naan na. Nalabit na isalbar pa'y kumatibiyag na. Duma ti tao kan ayop, Arman. Saan da maibaga ti rikrik naan da? San abale, takabayatan ti panagdakkel na ipariknam ti panangasikasom kan kuana. Amok anarik na dayta. Isang arot ang nagsakit una arik na akbe na. Takasla kamang mutan ti pamilyak ni King. Kasla na pukawa na kiti may sangay patpatag iti biyag. Ala, huston dayta panagladingit mo. Panunutom laangan, ana ipaay mo amin kan kuana. Ngamkas-kas di nga aging galaangan ijay tibiyag na. Wan bakit? Ngamjak to pulos malipatan ti tarakan ko. Nga imbilang kumutan akamang ti pamilyak.